Кӑҫал пиллӗкмӗш хут Раҫҫей ертӳҫисем конкурсра пултаруллӑ ҫамрӑксем тупӑшаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва 2017 ҫулта ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи финал ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитсе килчӗ. Шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ тупӑшу пулӑшать. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей ертӳҫисем конкурс та. Вӑл ҫамрӑксене аталанма, малалла утма, кирлӗ йышӑнусем тума май парать. Ҫакна ӑмӑртӑва хутшӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра эпӗ сисрӗм хам пӗр вырӑнта тӑнине. Ҫавӑнпа та мана ҫак конкурс питӗ кирлӗ пулчӗ. Ҫак конкурс, тӗрӗспе каласан, ман куҫа, куҫсене уҫрӗ тесен те тӗрӗс пулать. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр ыйтусенче эпӗ ытлах тӗллевлӗ ответсем параймастӑп. Ҫавна эп ӑнлантӑм. Шутланине пурнӑҫа кӗртмесӗр парӑнмаҫҫӗ. Раҫҫей ертӳҫисем конкурса темиҫе ҫул хутшӑнакансем те пур. Конкурсра «Лидер Российинче» иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен кунта питӗ атмосфера питӗ интереслӗ. Хӑвна пӗлме пултараятӑн, хӑвӑн вӑйлӑ енсене, начар енсене пӗлме пултаратӑн. Тата ҫӳлерех конкурспа улӑхма та пулать ҫӗнтерсен. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫамрӑксемпе курса калаҫни, вӗсен шухӑшӗсене тимлӗхе илни, пурнӑҫлама пулӑшни яш-кӗрӗмшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑмӑртура хутшӑнакансемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев лару ирттерчӗ, ҫамрӑксен тӗрлӗ ыйтӑвне хуравларӗ. Вӗсене хумхантаракан ыйтусем, ачасене хумхантаракан ыйтусем мана валли те, ман шутпа, унта питӗ интереслӗ шухӑшсем ҫуратакан ыйтусем пулчӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та паянхи тӗлпулу хыҫҫӑн ӗнтӗ Хамӑр правительствӑра эпир паян ҫуралнӑ шухӑшсене сӳтсе явса, тен, хӑшӗ-пӗрисене пурнӑҫа та кӗртсе пырӑпӑр. Раҫҫей ертӳҫисем конкурсра хутшӑнакансем тӑван тӑрӑхшӑн чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра ирттерекен ӗҫсене сӳтсе явма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек калаҫни, ман шутпа, вӑл ҫамрӑксен юхӑмне те вӑйлатать. Тата енчен те пирӗн республикӑра тӗрлӗ енлӗ компетенцисем ҫук пулсан вӗсене ҫӗнӗрен йӗркелеме май парать. Халь пур компетенцисене вӑйлатма, вӗсене ҫӳллӗрех шая хӑпартма май парса пырать тесе шутлатӑп. Раҫҫей ертӳҫисем, конкурс йӗркелӳҫисем кӑҫал 24 пин ытла заявка йышӑннӑ. Вӗсенчен 399-шне ӑмӑртма суйласа илнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарса малалла талпӑнаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн финалӗнче 11 регионтан 46 ертӳҫӗ мала тухрӗ. Ҫак йышра Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Юрий Алексеевпа Александра Соболева та йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла утакансем суперфиналта тупӑшма хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл 2024 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче иртӗ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.